Sælir, krakkar. Það skall hurnar í hælum hjá okkur Felix í gær. Við lentum inn í tilraunastofu hjá kolbrjáluðum vísisindamanni sem vildi hella ofan í okkur allskins sykursulli sem skemmir tennurnar. Það munaði engu að hann ruglaði okkur í rímun og kæmi í veg fyrir að við veldum réttu vísbendinguna frá honum Völundi. En við plötuðum hann til að finna hana með okkur. Hann vissi nefnilega ekki að með því að velja mjólkina komumst við út úr tilraunastofunni og inn í... Heyrðu, hvar erum við? Nú í Völundarhúsinu. Halló, Völundur, ertu heima? Nei, Gunni. Ég meina sko, við erum búin að vera í geymslu og við erum búin að fara í frystiklefa. Við erum búin að lenda í einhvers konar tómarúmi eða einhver svoleiðis. Og svo erum við náttúrulega að sleppa núna út úr tilraunastofunni. Já. Og núna erum við í... Það augljóst. Við erum í gangi. Já. Það sem fullt af myndum af veggjunum og stigi sem liggur upp á loft. Þetta skrítin stigi sem liggur ekkert. Samt ég viss það, Felix mín, að til þess að finna hann Völund, þá þurfum við að komast. Þá þurfum við að komast. Þá verðum við að komast. Hvert? Þarna! Já. Nei, hörðu, þetta alveg heilt. Þetta undarlegt. Sjáðu, Gunni. Hvar? Myndirnar, ekki þarna, heldur myndirnar á veggjunum, sjáðu. Það eru allar á köttum. Og ég held að sé með sami kötturinn. Já, sá nú fallegur. Já. Sjáðu hvað hann einmana, eða einnkatta, Sá þyrfti nú ekki að láta sér leiðast ef ég ætti hann. Og sjá hann á þessari mynd. Ég myndi nú vilja eiga þennan kött. Sjá hvernig hann horfir á okkur, þannig að hann sé lifandi í augunum. Já, veistu það? Já. Mig hefur alltaf langað til að eiga kött. Já, sem ég gæti leikið við og verið góður við og gefið fullt af fínum mat, fisk og mjólk. Sjáðu þessa mynd. Heldur að væri nú ekki notalegt að halda á henni. Hérna kissinu minni. Já, mig hefur alltaf langað til að eiga svona kissu. Hörst, hvað er þetta? Farðu þarna. Ég verð ekki að þvælast fyrir fótunum á honum Felix vini mínum. Ég skil ekki hvað þetta kvikindi þarf að vera að þvælast fyrir fótunum á okkur. Einmitt þegar við erum að leita næstu vísbendingu. Og það öruggt að næsta vísbending frá Völundi einhver af þessum myndum. Gunni, þetta var kissan á myndunum. Hver? Hvað kissa? Kissan sem ég var að stugga í burtu. Það rétt, já. Við erum hérna að reka burtu lifandi alvöru kött. Bara til þess að geta hort á myndir á honum upp á vegg og tala um það hvað okkur langi til að halda á honum. Það er satt. Við erum svolítið ruglaðir. Já. Við erum svo uppteknir af myndunum að við höfum ekki áhuga á raunveruleikanum. Gunni, það er komið tími til að líta í góðu orðabókina og sjá hvort að hún getur ekki afruglað okkur svolítið. Gjörðu svo vel. Alveg sammála. Skulum sjá. Næsta orð umhyggja. Umhyggja? Já, það þýðir að vera góður við annað fólk og gæta þess líka að dýrunum líði vel og þau hafi nóg að borða. Gunni, nú fórum við illa ráð okkar. Já, við sýndum, minnst okkur stæði þessum ketti ekki neina umhyggju, svo mikið víst. Æ, komdu kissi litli, kiss. Og nú vill hann sjálfsagt aldrei tala við okkur aftur. Gunni, kettir tala ekki, þeir mjálma. Hvað veist þú það? Hvað? Og auk þeir... Nei. Hvað? Þarna hann litli kissinn. Já. Halló. Sjáðu. Hann lítur út fyrir að vera óttalega svangur aumingi. Já. Æ, það er leitt að við höfum ekkert handa þær að borða. Enga mjólk og... Enga mjólk? Manstu ekki gær? Við fengum mjólk á tilraunastofunni. Já. Frábært. Já. Svona. Nei, og sjáðu, hérna er skálinn hans. Skálinn? Svona galtón. Svona. Við völdum örugglega rétt í vísbendingunni í gær. Já. Sjáðu, loksins færðu mjólkina frá honum Völundi. Sjáðu, kissi. Ég sé það líka núna. Þetta er kötturinn hans Völundar. Manstu ekki að hann kurði hjá honum þegar við heimsóttum hann? Já, það er rétt. Ég þekkti hann ekki af myndunum en nú sé ég þetta líka. Heldurðu kannski að við eigum að velja hann? Svona lifandi og allt, en ekki bara einhverja mynd á vegg? Já, hvernig heldur hann geti hjálpað okkur? Það er engin leið sjáanleg héðan út. Ég skal hjálpa ykkur. Hver sagði þetta? Hvar? Ég skal hjálpa ykkur að finna Völund. Hver er að tala? Hér er enginn nema við, myndirnar á veggjunum.
Kötturinn? Nei. Þetta hefur komið frá einhverju myndinni. Nei, það er ég, kötturinn, sem er að tala. Kötturinn tali? Það ætti nú að gleðja þig. Þú hafði svo miklar áhyggjur að þið myndi aldrei tala við okkur framar. Hann sagðist alltaf hjálpa okkur. Heyrðurðu það? Já, og kannski getur hann það. Já. Kæri Kísi, hvernig ætlar þú að... Gunn, hann er horfinn. En hallærislegt. Það sem var nýbúinn að segist alltaf hjálpa okkur. Ólinn hans er hérna, með bjöllunni. Já, en hvaða gagn ætti svo sem að vera í því fyrir okkur? Svo sem ekki neitt. Hvað ætti svona lítill Kísi hefði líka getað hjálpað okkur? Talandi Kísi þar það ekki. Við heyrðum báðir að hann talaði. Þú heyrðir það líka. Heyrði og heyrði, við erum bara átti létt skrýtnir af þessu ráp okkar hérna völundarhúsið. Já, það er skýringin á þessum talandi ketti. Heyrðu, hann sagðist alltaf hjálpa okkur og ég hefði á tilfinningunni að hann hafi meint það sem hann sagði. Mjálmaði, meinarðu? Reyna að hringla bjöllunni. Heyrðu þetta? Meinar þetta... Reynir að hringla bjöllunni, mjá? Nei, ég heyrði það nú eiginlega ekki, en ég get svo sem alveg reynt að hringla bjöllunni. Já. Hleri! Það er kominn hleri, Gunni! Sérðu hann? Nei, ég sé hann eiginlega ekki. Auðvitað sé ég hleran. Svona, komdu, grífum okkur, komdu með bókan. Gunni var bara að stríða mér, hann sá alveg opið og við vorum fljótir upp stigann. En hefðu við vitað hvað beið okkar að uppi, er ég ekki viss um að við hefðum flýtt okkur svona mikið. Það sem beið okkar á því að sjá.